bafethu azizukuyeka inyoka ukubadla soqhubeka iprocess yokudliwa izaqhubeka yenzeke kodwa nayi imfihlo uthi ke oke wabheka leya yebhethe phezulu uzosinda nakuba zimundla lezi nakuba meva ngwanyathela la ngihambe yakhe indlela angiwanaki ngokuba uJesu uzowapholisa amanxeba ami hayi ukuthi awekho ameva khona kodwa nakuba ngwanyathela la ngoba ngeke aphele endleleni akhona lesinyoka ayiphelanga sasiqhubeka sibahla awu ngiyacabanga nayi imuhle ebheke phezulu asindi phinde imuhle ngalapha phinde abheke phezulu asindi ikhuphuka izomudla lapha phinde abheke phezulu izikhathali ibona ukuthi engathi ngishaya ikhanget ngishaya ikhantholakala ngishaya umuntu ongafi ngoba thina sifi siyasebenza noma ungathi uthi fili sinikwalele ngaphesheya empilweni naphakade thina bazalwane asifi esizelwe ngembewu engaboli sizelwe ngembewu engabuni the incorruptible seed sizelwe ngembewu engapheli sizelwe ngembewu engapheli oh Jesus hallelujah uthi ayabapheke lapha manje bangasapheka lesi noma singabadla kodwa bapheke lapha inhlungu yala ibanjwe lapha awuphakamisela amhlamba intabeni la usizo lami livela khona uJehova wenza ilizwi lomhlaba haleluya oh modern ukuthi uthandazelo bheka inyoka yebhethu haleluya ngathi ngifuna abantu njengoba bazothi ngifuna ukugilisa amhlamba ngithi noma ngisebenza ngisempangelweni ngibuyele empangelweni ngomvulo kodwa ngibe ngibhekile inyoka ngifika kula kuyena uNgcobo inyoka kunenyoka yethusi ngoba kunenyoka yabhedebekiwe azithi sidla inyoka sibe sibheke yona thank you Jesus hallelujah Lord Jesus oh I love you my Redeemer oh hallelujah oh I love him oh Jesus oh ngiyamthanda oh ngiyamthanda oh ngiyamthanda